Lwong an ni Obinna Solomon, an awod Acholi, an awod Dwor. Gin muweko an atye ka lok i cawa-ni pi gin ma ocako timme ma otimme i nino pyeraryo wiye aboro ma Regional Parliament tye ka bino i Northern Uganda i Gulu City kany ka ka ma kibimako lutino mamwa ma romo gin adek kimako Okello Sebastian Ogoni kimako Jakica Mungu Ryek ki kacel ki pa Yecu ki tyen lok ni case ma kiketo i komgi obedo inciting violence pi bino me parliament i Northern Uganda kakany ki doki tin-ni i nino ma tin-ni wu ma dok tye kimedo dok cases ameda i komgi cases mogo macon ma kicoyo acoya ka ka mubuto ki iye me balalo inciting violence against balalo kimedo i komgi ma dong wao ka mo ma wan kaka Acholi pe omyero wakanne nyo pe omyero wabed ka gonge agonga pe waweko tic eni pi jo moni nyig acel aryo moni-ni wabino wan weng wek wacung i kom lutinowa ma i caa-ni kimakogio ni gitye i prison i nino dwe apar ceng aryo me dwe me abongwen mwaka alip aryo ki pyeraryo angwen wabino madwong i gang kot ma tye i Gulu kakany, Gulu City, wek wabedu calo sureties wek lutinowa odug gang. Gin ma an alego ki botwu, amito acik kun awaco kodi jo moni ma ka inen kitye ka tic kacel nongo gupanne woko weng, ka inen gin moni dong koni bidwogo maber, gibibino kacel waleg pingo watiyo ki te kare moni marac-ci wacungo kacel ka bene wakwero maber. Ka inen karene oromo ka pinye oyabbe maleng, tinni pud watye i col piny, dok tinni meggi diki ka megi kono. Alego dano weng, tekki in inge ni in ilwor, iwinyo leb Acholi, in iloko lango kono alugi kono nga, tekki in ilwor ka ka mo keken ka ma itye iye, bin wacung wunu kacel, wakwanyu lutinowa woko. An atamo ni apwoyo. Lutwa wun dong wuneno kong lok anywaro ero obedo cani. Kimedo cases i kom lutinowa wa lok kom balalo omako dok pud dok tye ka dugo dok cen ma nyuto macalo Acholi lweny i komwa ni pingo wan watye ka kwero balalo pud tye ka medde. Wan bene omyero tongwa pe omyero wacuku piny myero walwenyu wang ma dano ma megwa gucako nongo agonya, wang ma dano ma megwa gucako bedo free. Atamo ni enoni aye yo acel keken ma wan waromo gwoko anywali ma megwa. Pien wan ma Rubanga ominiwa kero ki twero me lok, nongo Rubanga tye ki yub piwa. So ka wan wagiki me apwonyo dano ma megwa, an aneno calo pwonye pe. Dong an alego acwali weng ka dong odugo lok me buc, ka odugo calo peko, omyero bene wabino kacel. En rom aroma kit ma nongo wabedo ka waco, iti tic matek, iti tic matek ite dongo cingi pi lawoti. Pe dong ka lawoti dong onongo peko, in dong pe ibino. So alega cwiny woko weng i nino apar, ceng aryo, wabino wabedo macalo cwiny tic pa lutino ma megwa. An arweyowu kudiko con, caa me kot peke. Kot mere yabbe cawa adek, luko kita dong nongo gitye ka lwongo kec ki nying dano. So wabedo ko gin acama, wot kede, wot ki gin acama megi, wot ki tii amara ma megi, wabino wacung pi lutino ma megwa. Ci watwero gwoko ngomwa, ngo ki nying ni Alpur waromo gwoko yelle magi. Lwak me Acholi anya Okello Brian wek kaka luwo me Acholi. Wan tin wao i gang kot kun wanongo dano tye manok lutwa i nino apar me dwe abongwen wabino weng lumuku wek lutinowa adek-ki wek kiwotgi woko. MPs, LC1, kancila, meya wabino weng kacel wakuru Wakuru bila kacel wek lutinowa man gukat woko. Apwoyo matek. Anyoko Uganda. Rwot Rubanga omedde ki gum apwoyo.